Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak, basobok awak baliak yo, dunsanak, yo. Ha, kini awak ka bacarito tantang keadaan di Jakarta kini, dunsanak. Di Jakarta kini payah bana. Urang di rumah-rumah sajo. Kemudian ndak ado aktivitas yang lain doh. Tapi nan kalua lai kalua juo, nan malala lai malala juo, dunsanak. Nah, kadang nyo malam-malam bakumpua-kumpua bagai diambek, ndak amuah, diagak, ndak amuah. Awak tu ndak bisa lah berbuat banyak untuk mencegah urang-urang tu. Nah, kalua, kalau ndak kalua urang tu juo nyo ka makan. Kini keadaan payah bana. Apolagi sabagai seniman, urang manggaleh, yo, urang manggaleh, penyanyi, nan punyo usaho pelaminan dan sagalo macam, kini manangih mah, dunsanak. Ka manga awak lai, awak dak ado pitih. Pitih dak ado. Barang sado nan tasadio, barang sado nan ado, kini lah mulai habih saketek-saketek. Dak ado tingga lai, dunsanak. Di rumah sajo dak ado bantuan, sia nan ka mambantu awak. Ka manyalang pitih awak ka kawan, kawannyo dak lo bapitih. Manyalang pitihnyo ka awak, awak pas-pasan sadonyo. Nah, jadi kamari payah kini, dunsanak. Jadi, Opetra kini curhat, yo, baa keadaan di Jakarta kini. Di keadaan di Jakarta lah, nan awak kan di Jakarta, dunsanak. Kini memang sangat payah, payah bana, dunsanak. Ka untuak makan kini lah payah. Yo kan, ndak ado lai. Untuak makan sajo lah payah. Kadang dulu makan duo kali sahari, tigo kali sahari, kini sakali sahari. Kini kadang-kadang makan jo mi sajo nyo, dunsanak. Ha, makan jo talua sajo nyo. Kok dulu lai lah. Lai basamba ayam bagai, basamba randang bagai, kini ndak bisa doh, dunsanak. Karano keadaan kini parah bana. Mudah-mudahan pamarintah mambantulah tiok-tiok rumah ko. Awak nyo suruah di rumah sajo, dak bisa kalua. Kalau di rumah sajo awak tu ka manga awak, jo awak ka makan, dunsanak. Jo awak ka makan ka, apolagi nan awak ko sabagai seniman lah ko. Nan punyo kegiatan di lua, baralek urang, manyanyi, pesta, itu bana nan indak buliah, dunsanak. Jadi ka manga awak lai. Nah, tu nan partamo. Nan kaduo, dunsanak, keadaan kini di Jakarta lah mulai langang bana, dunsanak. Kok nak pulang awak tiado dayo, nak pulang awak dak lo bisa. Buliah pulang, dunsanak, cuman untuak pulang tu jo awak ka pulang. Awak tu dak bisa pulang sorang. Kalau pulang, awak mungkin pulang jo keluarga besar. Kok nak naiak oto, kok nak naiak patabang, kok naiak gai lah, bisa sabana. Cuman jo awak ka pulang, pitih tu bana nan indak ado. Ka sia awak ka batenggang lai, dunsanak. Lain nak ingin awak mambantu urang, sadangkan awak payah pulo. Misalnyo awak anyuik, manolong urang anyuik, tantu dak bisa doh, dunsanak. Jadi kasimpulannyo, dunsanak, yo, yo tapaso awak basaba dulu sampai musibah ko berlalu. Apolagi sabanta lai bulan puaso ka tibo, dunsanak. Bulan puaso ko harus banyak pitih awak, harus banyak persediaan awak untuak basahur, untuak berbuka puasa. Baalah caronyo, dunsanak, dima awak ka dapek pitih? Dima awak ka dapek pitih untuak ka sahur, untuak babuko? Nah, tapi Allah tu dak sio-sio doh, dunsanak. Mudah-mudahan nanti awak ado rasaki, ado rasaki, ado se pintu rasakinyo agiah dek Allah ka awak, untuak bisa awak berbuka atau berpuasa, yo. Berpuasa, baik sahur maupun berbuka tu lancar-lancar sajo. Nah, mungkin bulan puaso di Jakarta ko dak semeriah nan tahun-tahun dulu, dunsanak. Mungkin imbauan pemerintah beribadah di rumah sajo, babuka puasa basamo dak bisa lai. Kemudian hari rayo dak lo bisa, hari rayo dak bisa merayakannya, dunsanak. Ibo bana ati di rantau urang kini mah, dunsanak. Cuman baalah caronyo lai. Mang itulah keadaan kini, tapaso awak basaba sajo dulu yo, dunsanak, yo. Nan maraso sanasib jo awak ko, seniman-seniman, rekan-rekan, yo, basaba, babanyak saba, banyak basaba, banyak baibadah, itu sajolah, minta-minta ka Tuhan, semoga bencana ko cepat berlalu, dunsanak. Terus dunsanak, yo, namonyo, mungkin hari rayo bisuak, mudah-mudahan musibah ko berlalu lah capek. Kok dapek sabalun puaso masuak, corona ko painyo dari lingkungan awak atau painyo dari bumi Indonesia ko, dunsanak. Jadi, awak bisa manyambuik bulan puaso tu jo ati suko, barami-rami awak baliak, sumbayang tarawih barami-rami, maramikan masajik baliak. Kemudian, kalau pas rayo beko bisa pulang kampuang basamo-samo, marayakan Lebaran basamo-samo di kampuang. Tapi, yo, alah, mintak-mintak sajolah ka Tuhan, badoa-doa sajolah. Semoga bencana ko, musibah ko, wabah ko, capeklah pai, berlalulah andaknyo. Buliah awak bisa melakukan aktivitas hidup awak dengan normal baliak, dunsanak. Oke, dunsanak, demikian sajolah curhat dari Opetra, ya. Akhir kato, kalau banyak maaf, tasingguang, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.